Адунеи аханҭа-аҩынҭара анацу аамҭа ҳҭагылоуп. Ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшуп иаҳзымдыруа даҽа дунеик. Аглобализациа амилаҭ культурақәа раԥхьатәи аетап аҟны еиԥнашьуашәа, еиманадошәа убоит, аха зегьы еиԥшызтәуа, еиҟаразтәуа цәырҵроуп. Уи аамҭазы амилаҭтә маҷқәа рхаҿра аиқәырхара ашәарҭара иҭагылоит. Аха амилаҭ маҷ ркультуреи, рдоуҳаи, рыхдырреи ҳаракызар, ахеиқәырхара рылшом. Ус анакәха, ҳашьаҭақәа ҳарзыхынҳәроуп. Урҭ зегьы ахьыҟоу ҳаԥсуара аҟноуп. Ҳаицәажәоит хшыҩҵарыла. Излеилышәкааз ала, ҳазлацәажәо атема амҽхак ҭбаауп, ахышәара-аҵашәара дууп. Ҳаԥсҭазаараҿы аԥсуара ҭыԥс иааннакыло, усҟантәи аҩаӡара зеиԥшраз, иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы уи аҩаӡара ахьынӡаҟоу, насгьы иара ҳаԥсуа ҳәынҭқарраҿы аԥсуара шьаҭас ашьҭыхра мҩақәас иԥшаатәу зҳәаз еиԥш, абарҭ азҵаарақәа рылацәажәара азыҳәаны астудиахь иааҳаԥхьеит ҳасасцәа, Нодар Ҷанба, Аԥсны жәлар рартист. Убасгьы иахьатәи ҳастудиа асас, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутат Беслан Ҳалуашь. Бзиала шәаабеит. Нодар Виктор-иԥа, уажәы араҟа ҳалагом аԥсуара закәу, ҵакыс иамоу, уи зегьы ижәдыруоуп, ҳазлааӡоуп. Аҟынтәи иахьа ҳҳәынҭқарра, ҳдоуҳатә культура шәарҭоуп ҳәа азаҳԥхьаӡоит, шәарҭара иҭагылоуп ҳәа, избанзар, нас адунеи аҿы ицәырҵуа иаауа ацәқәырԥа ҳбоит, ахеиқәырхара азыҳәаны иабанӡаҳахәари ҳаԥсуара? Аԥсуара ада, ҳара аԥсуа жәлар адгьыл аҿы ҵакы ҳамаӡам. Абри азҵаарақәа рацәаӡаны иҩнахоит. Иаҭаху, иаҭахыму. Уи ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Избанзар, ҳара ҳамацара ҳакәӡам, адунеи аҿы амилаҭқәа зегьы, ажәларқәа зегьы, аамҭак ыҟан, нас хәыҷык иалышҩыкшәа иҟан абри адунеи еицырзеиԥшу культура, егьи абри унификациа азура. Аха иахьа амилаҭқәа ирбеит уи амҩа шиашам. Избанзар, дасу иара ихаҿсахьа имамзар, ажәларгьы дара рхаҿсахьа рымамзар, нас, баша ажәа цәгьақәа сҳәар сҭахӡам, аха ауаҩы хаҿра змам еиԥш иҟалоит, уи џьаргьы ибзиоу аҿакы, акаҿы укылнагаӡом, избанзар, 1000 шықәса раԥхьа, 2000 шықәса, миллион шықәса раԥхьагьы ашәҭқәа, аԥштәқәа, аҵлақәа, аҵиаақәа шыҟаз еиԥш иахьагьы иҟоуп. Урҭгьы еволиуциа ҟарҵоит ауаҩы иеиԥш, аха, ишԥасҳәари, аҳа, са сҵәахоит ҳәа аҳәаӡом. Иара шҳау иаанхоит. Убас ҳара ҳаиқәзырхо, хымԥада, ҳаԥсуароуп. Ҳаиқәзырхогьы иашамзар ҟалап ажәа, избанзар, ишысҳәаз еиԥш, абри адгьыл аҟны ҳазхықәу аԥсуаа ҳәа зҳахьӡу ҳаԥсуаразоуп. Нас ҳаԥсуара анаҳҳәалак, изакәу иара иахьа еилкааны иҳамаӡам, избанзар, иҳамаӡам анысҳәо, саргьы схалакны искӡоит, уажә зегь раҵкьыс еиздыруа ҳәа сҳәаӡом, аха нас 30 шықәса иреиҳазар ҟалап, нас абри аибашьра аныҟала еиҳараӡак убри сазхәыцуа салагеит, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ашколқәа рҿгьы апрограммақәа еиҿкааны ирылаҳгалан ирҵон, егьи, избанзар, уи ада ԥсыхәа шыҟам, иара аԥсуара ада ԥсыхәа шыҟам, Владислав Григори-иԥа сгәаанагара аниасҳәа, жәакгьы цәырымҵӡеит, зҵаара цәырымҵӡеит, иҟаҵа иҳәеит. Избанзар, аилкаара ду иман. Уи ашьҭахь, нас, ҳҵарауаа роума, ҳашәҟәыҩҩцәа роума, зегьы ҳаизаны, ҳахшыҩ еилаҵаны, апрограммақәа еиҿаҳкааит, актәи инаркны 11-тәи акласс аҿынӡа, нас ҳаилатәаны ҳалацәажәо ҳалагеит, абри зегьы атемақәа роума, арҵаҩцәа роума, аҵаҩцәа роума, рызегьы ирыдаҳгылеит аус шыруша. Иаҳҳәап, атема аныҟоу, атема ыҟоуп, абри атемала ахәыҷы иакәзаргьы, аҩны даннеилак, иабду иоума, иаб иоума, иан лоума, дразҵааны, абри зегьы ақьаад ианҵаны, абас ашколқәа еизырго иалагеит. Ари даараӡа акрызҵазкуа усын. Угәы узырхьуа, абри аматериалқәа сара издыруеит, хымԥада, аматериалқәа, нас, шықәсык, ҩышықәса абри аҵара анырҵоз, аматериалқәа ирацәаӡаны, етнографиатә материалқәа, афольклортә материалқәа еизганы иҟан ашколқәа рҿы. Аха нас иара амаҭәар анамырх, ирцәыӡит. Иахьа ишәаҳахьазар ҟалап, сынтәатәи ашықәс иалагӡаны Аԥсны аҵара аминистрра уи аганахьала аусура мҩаԥнагоит, арҵаҩцәа рзыҟаҵара апроцесс цоит, ашкол программа ралагалара азыҳәаны, уи иахьшәома, мамзаргьы аамҭа ҳацәцама, уи ахәшьара аҭара уадаҩуп, аха иара ахаҭа апроцесс дәықәлеит. Исгәалашәоит, уҩыза аамҭакгьы ыҟан, аԥсуара ашкол аҿы аҵаҩцәа рырҵара алшаӡом, аҭаацәа рҟынтә иаароуп, егьи аилазаара аҟынтә иаароуп, ари ушьа-уда иалазароуп, егьиуп ҳәа. Ҳәарада, уи ҳшьа-ҳда иаламкәа иҟалаӡом, аха маҭәар ҳасабла иҟазар хәҭазаарын ҳәа ушьҭа иуҳәаратәы аамҭа ҳҭагылоуп, избанзар, аамҭа иаҳнарбеит ишхымԥадатәиз. Шәажәа шәаналагоз раԥхьа ишәҳәаз ушьҭа лабҿаба иаҳбоит абра. Беслан Виктор-иԥа, шәарҭ азакәанԥҵаратә усҳәарҭа, апарламент, Аԥсны Жәлар Реизара аҟны аус жәуеит. Уаҟа иахьа аԥсуа жәлар, Аԥсны жәлар ҳзықәныҟәо азакәанқәа аԥышәҵоит, акыр иҽеитәзар ишәырҽеиуеит, ариашарақәа алажәгалоит, аха аԥсуа иԥсихологиа, аԥсуа ихдырра иабанӡақәшәо ишьҭаҳхуа азакәанқәа шәара шәгәаанагарала? Ҳара аԥсуаа милаҭк иаҳасабала, раҳасабала аԥсуа ҳәынҭқарра ргылара ҳалагт. Аԥсуа ҳәынҭқарра ргылара ҳаналага, иахәҭоу аинститутқәа ԥаҳҵароуп, абра Нодар Виктор-иԥа иҳәеит, Аԥсны уацхыр шьҭазҵаз ауаа дреиуоуп Нодар Виктор-иԥа, Владислав Григори-иԥа ивагылаз, нас аибашьра ҳхаҳгеит. Ҿыцынтәала абри асовет мчы анеилаҳа, ҿыцынтәала аҳәынҭқарра ашьақәыргылара ҳалагт ҳарҭ аԥсуа жәлар. Хымԥада, иахәҭаз аинститутқәа, аконституциоума, анагӡаратә мчқәа, аҳәынҭқарра ахада, апарламент доусы иахәҭоу азакәан иарбаны, нас усҟан ҳаԥсуа жәлар ирыдыркылт, ҳарҭгьы иахьагьы, уаҵәгьы аҳәынҭқарра ргылара абас 10, 100 шықәса, ҩышықәса рыла инҵәаӡом. Уи анхара иаҩызоуп, ахаан нҵәашьа амаӡам. Ари еволиуциатә процессуп, аԥсҭазаара иунарбоит, иара уи аԥхьа иԥҵоу азакәанқәа хәыҷык алагала ахьаҭаху, иҿыцу азакәанқәа ахьыҟаҵатәу, ауаа иара, нас, ҳара ҳаԥсуа жәлар, егьырҭ ажәларқәа реиԥш, абри аинтернет, нас, убри дунеихәаԥшышьа ауаа рҿы хәыҷык аҽаԥсахуеит. Ҳара ҳмилаҭ культура ҳара иаҳзаанханы иҟаларацы, нас иҟаларацы, ҳарҭ нас раԥхьаӡа акәны ҳарҭ апарламент аҿы иҳадҳкыло абиуџьет усоуп, нас азакәанԥҵароуп, азакәанԥҵараҿы уа иҟоуп аԥсуа бызшәа еиқәзырхо аусбарҭақәа, убарҭ рышьақәырӷәӷәара, убарҭ финансла реиҿкаара, џьара программақәак ҟарҵозар, лассы-лассы иҳадԥхьалоит анаука аҟынтә, анаука ахаҭарнакцәа, ҳарҭ, нас, ианаҳзааиуа, ҳара иҳалшо ала, иҳамчу ала ҳрывагыланы, нас, адгылара раҳҭоит, ацхыраара раҳҭоит. Нас, иара азакәанԥҵараҿы, абри, нас, шәызлацәажәо азакәанқәа аԥсуа хшыҩ амазароуп, аԥсуа идеологиа амазароуп, аԥсуа хымҩаԥгашьа аҵазароуп еиҳарак азакәанқәа иҳадҳкыло. Уи ҟазҵо, издызкылогьы, нас, ԥсуала ихәыцуа, ԥсуашьала убас иҟоу, зыԥсадгьыл бзиа избо, ипатриот ду убас иҟан ҳара ҳпарламент ахаҭарнакцәагьы, ахаангьы иҟан, иахьагьы иҟоуп, ауаа бзиақәа аус руеит, ажәлар иалырхыз. Сара сазааҭгылар сҭахуп абарҭ аинститутқәа рышьақәыргылараан ишьақәгылара азыҳәан алхрақәагьы ахымҩаԥгатәу ыҟоуп, аусура раҭара апроцесс ахьыҟоу ыҟоуп. Рызегьы аԥсуара аҵазароуп. Адепутатра иалырхуа уаҩԥсы ажәлар дрылагыланы иҟасҵар исҭаху ҳәа аниҳәо, ииҳәо идыруазароуп, ииуа идыруазароуп, иара ажәлар рҿы, нас иара уи аԥхьа иусурақәа рыла, нас уихцәажәаратәы дыҟазароуп, нас аԥсуа ихы иаҭәеишьаӡомызт, иара ивагылоу даҽаӡә дыҟазаргьы, уи дыбзиаӡам, сара соуп ибзиоу ҳәа иҳәар ихәҭаӡым, иқәнагаӡым. Ҳара абри, сазыгьежьуазар, абри аԥсуа ҳҳәынҭқарра аинститутқәа рырӷәӷәараҿы абри алхрақәа рганахьала иҵегьы аԥсуара ҳхы иархәаны, ԥсуала ҳхы мҩаԥганы ҳазнеир, иаҳа ҳинститутқәа ҳарӷәӷәоит, иаҳа ажәлар еидаҳкылоит ҳәа убас агәаанагара сымоуп. Нас иахьа аинститутқәа иҟоу ижәбоуп, иахьа, нас абри атема ицәыржәгаз сара ԥсуак иаҳасабала садгылоит, избан акәзар, хәҷык ҳазыгьежьроуп ахымҩаԥгашьа аганахьала, иҵегьы, нас аԥсуара абри шьагәыҭс иаҭаны ахымҩаԥгара. Ҳара абарҭ ажәларқәа, егьырҭ ажәларқәа, нас ҳарҿурԥшуазар, ҳара ҳажәлар егьырҭ изыреиԥшым убриоуп, ҳара ҳкодекс, ҳаԥсуара кодекс ҳасабала иҳамоуп. Убри акодекс змам амилаҭқәа арелигиа рхы инадырхәо ыҟоуп. Ма ԥсылманра, ма қьырсианра, абри ҳара ҳҿы иаҳа аԥсуара, аԥсуа иҵас иаҳа ишьҭыхны ҳабацәа, ҳабдуцәа иахьа уажәраанӡа иааргоз, иҳамоу, абри еиқәҳархароуп, дос дахьыҟазаалакгьы, депутатума, аҳәынҭқарра ахада иоума, анагӡара мчқәа, ҳара ҳнаукатә, нас анаука иалоу ауаа, акультура иалоу ауаа, ҳазегьы, нас аус азаҳуроуп, убри ауп исыԥхьаӡо. Аҟаҵашьа, аформа, убри аума иаҳҳәап, уажәы аҳәынҭқарра мал имызҵәаз, аҳәынҭқар иацәхьычаз ауаҩы, ҳазлацәажәо аинститутқәа рыла, нас аҭакра иқәшәома, шаҟа шықәса иқәшәо, ихарзар, апарламент иаԥнаҵаз азакәанқәа, нас апрокуратура ыҟоуп, ашьауӷатә ус иқәырҵоит. Аха ҳаилазаараҿы ԥсуаҵасла уазнеиуазар аус, нас аҳәынҭқарра иацәхьычаз, уи, нас, ԥхашьароуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсуа дышԥазнеир акәу, ажәлар дрыладыргылома, дрыларцома, хьымӡӷ идыргома, иҳамдыруеи, уаҩыс иҟалахьоу аусқәа рҿы ажәлар ирылагылоугьы ыҟоуп, уи ашьҭахь зажәа ыҟоугьы ыҟоуп, ажәлар рҿы иқәгыланы ицәажәогьы дыҟоуп. Убри аҟынтәи ҳаԥсуара атәы анаҳҳәа аԥхьа иҳаргылозар, абарҭ реиԥш иҟоу аусқәа ахшыҩзышьҭра рыҭазар акәхоит, уи шьҭа ҳара ҳаҩныҵҟа ажәлар иҳалшароуп уи аҩыза аҟаҵара. Закәанла атәы еилкаауп, аҳәынҭқарра иадаҳҵоит уи ихәҭоу иақәыршәара, аха ҳажәлар рыҩныҵҟа ҳашԥазнеиуа, ишԥазнеиуа, иаҳҳәап, абри аҩыза ахҭыс? Иҟаиҵаракәи, иҟарҵаракәи аԥсуа иҳабиома иҟазҵаша, иӡбиома иҟазҵаша, иҭаацәа рыҩныҵҟоума, ма иуацәа рҭынхацәа рыҩныҵҟоума? Дызбахьырхәтәу аԥсуа ахьӡ иахьымӡӷ ирзакәын адәы дзықәыз, аха уажәшьҭа ибжьаратәу ак цәырҵушәа збоит иахьатәи аамҭазы, Нодар Виктор-иԥа, шәгәаанагара шԥаҟоу? Хымԥада, ари анкьа, нас, ари аҳәынҭқарра анҳамамз, мамзаргьы абас хатәы хақәиҭра ҳаман иахьеиԥш. Иахьеиԥш ахақәиҭра ҳаман, аҳәынҭқарратә форма ҳмоуӡацт ҳара. Уи, нас, аҭоурых зыҩуа, аԥҳал ҟазҵо иахьиҭаху амҩа амаа аиҭоит еиԥш, анс ҳаҟан, ҳаӷәӷәан, цәгьалагьы ҳалацәажәоит, егьыс зегьы, аха иҟоуп, нас, фактқәак, аҳәынҭқарра шәҟәыҩҩрала изыҟалаӡом. Аҳәынҭқарра аныҟалалак ахәҳахәҭра ҟалоит, ахәҳахәҭра аныҟалалак математикада изыҟалаӡом. Абарҭ зегьы уажәы иахьа ҳазрылацәажәаӡом, аха ҳара иаҳдыруазароуп, нас, абри азакәан шәҳәеит. Азакәан, иҟоуп убас аинформациа, иара Европатәи, Римтәи, нас иахьа римское право ҳәа ауми ҳазлацәажәо, убарҭ анаԥырҵуаз аамҭа ҳарҭгьы ҳалан, нас Римтәи империа, нас Византиатәи империа, Уажә сара уа срыдгыламызт, аха, нас, информациа злаҟоу ала, убрантәы иааны аԥсуаа абыргцәа рҿынтә ирҿырҵаауан абри аԥсуа закәанқәа рыҩнуҵҟа афункциақәа шыҟанаҵо, нас ауаҩы ацәгьара ҟазҵо, ари уацәгьара, даараӡа иӷәӷәа ацәгьара ҟазҵо, абарҭ зегьы хаҭала ианҵаны, иганы, амала нас дара ртәала азакәанқәа еиҿыркаауа иалагеит. Аха уи адеформациа иуит, хымԥада, нас. Нас урҭ рҿынтә иахьа иааҳган, ҳара ҳхы иаҳархәоит ҳәа ҳалагеит, аха ус иауӡом. Ус иауӡом. Нас иақәыӡбода, иаҳҳәап, аԥсуара иаҵанамкуа аус, абра шәажәа иалаҵаны ишәҳәоит абыргцәа ҳәа. Абыргцәа ринститут, рстатус аума? Абыргцәа ринститут даараӡа ирӷәӷәаны иҟаҵатәуп. Даараӡа ирӷәӷәаны. Избанзар, абыргцәа рҭыԥ аҳәынҭқарратә усзуҩцәа ирзынкылаӡом. Ус иҟоуп. Избанзар, аҭаацәараҿы аб ифункциа аҽаӡәы изгаӡом. Аб иара ифункциа иара иҟаиҵароуп. Убас ауп ажәлар аныҟалалак, ажәлар рҟныгьы абыргцәа ҟалароуп. Убри азоуп аусқәа анырыӡбоз, иара 19-тәи ашәышықәса аҿынӡа даараӡа ибзианы аус ауан. Абарҭ аӡбратә система, абыргцәа ианырыӡбоз, ажәлар ирдыруа аналырхуаз, ауаа пату зқәыз, ламыс змаз, ажәлар рус иазхәыцуаз, дара рхатә акәӡам, абарҭ иреиӷьу ауаа цқьақәа, даараӡа акраҵанакуеит ауаҩы цқьа, ауаа цқьақәа рнапы ианырҵон аусыӡбра, ирзымӡбоз ус ыҟаӡамызт. Даараӡа ицәгьоу аусқәа рыӡбон. Иахьа ижәбоит, мызла, шықәсыла ауаҩы ацәгьа ҟазҵаз џьара акаҿы икылсӡом. Ари иаанаго, ҳара уажә ари зегьы нкажьны, жәытә система, уи акәӡам са сызлацәажәо, сара ус хәыҷык ак збахьеит, ак зымбац еиԥш сцәажәар сҭахӡам, аха абри азакәантә система иахьа адунеи аҟны иҟоу, Африка сымнеицт сара, егьырҭ сцахьеит, Европа роума, егьиоума, иахьабалак, абри ҳара ҳгәы иаанагоит, убра ари ҳа ҳҿы умак бзианы аус ауӡом, аха ами Европа даараӡа ибзианы аус ауеит. Аиаша шәасҳәоит, иауӡом. Уаагьы аус ауӡом. Избанзар, уи иаԥызҵоз, ианаԥырҵоз уа срыдтәаланы изымбаӡеит, аха даҽа идеиак аҵоуп убарҭ азакәанқәа иҟаҵоу. Убри азын ҳара, егьа азакәан ыҟазаргьы, аԥсуа идоуҳа аҵымзар, абра аус ауӡом. Избанзар, амнахьхьи даҽа ҳәынҭқарра ҿымҭ акәым, ашьхара иуныҟәоит уара ирацәаны, ашьхаратәы ҵиаак иугәаԥхаз иааҵхны иааганы абра иҭоуҳар аус иҟалома? Иԥсоит. Убасоуп изыҟоу. Аҳауа иаднакылароуп. Иаднакылароуп, адгьыл иаднакылаӡом, иԥсоит. Убас ҳара абри Европатәи акультура, сара даараӡа исҭахуп Европатәи акультура ҳа ҳазлацәажәо, акультураҵәҟьа сара пату зқәысҵо, абра Аԥсныгьы иҟалар, иаҳҳәап, Бах дыԥсуа композиторны дҟалар, Бетховен, Моцарт иоума, аха уи ус иауӡом, ишԥасҳәари, иаармарианы уалацәажәар ҟалаӡом. Аха ҳара еилкааны иҳамазароуп абри аԥсуара закәу, атәара, агылара, убри ала ҳалагоит ҳара. Ари даараӡа рыцҳароуп. Излалагатәи нас? Излалагатәу ҳара иҳахьӡуи? Аԥсуаа. Аԥсуаа. Ҳара ус иҳахьӡаҳтәит. Ҳара ҳаԥсуаауп, ҳара материалтә цивилизациаӡам. Ҳара акомпиутер ҳзыҟаҵом, ҳара алашара ҳзыҟаҵом, Иаҳзыҟаҵом азысҳәо, нас уи еилышәкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҟазҵогьы Анцәа дҳаиҭааит, аха ҳара абри амал абеиара, материалтә беиара акәӡам абри адгьыл аҟны ҳазхықәу. Уи даҽа шьоукы иҟарҵар ҟалоит, ишԥасҳәара, ҳара ҳхы иаҳархәар ҟалоит, аха ҳара адоуҳа еихаҳҳароуп. Абри амҩа ҳанызароуп иҟаҳҵозаалак. Иҟаҳҵозаалак, телехәаԥшра ҳамоума, университет ҳамоума, аҩнаҭоума, ҳрашәоума, ихықәзаалакгьы абри адоуҳа ыҟазароуп. Избанзар, адоуҳа аныҟамла, иԥсоит зегьы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳазлацәажәо атема аԥсуароуп. Адоуҳатә культура еиҳау агьыҟаӡам, адоуҳауп ҳашьҭызхуа, ҳаҩаӡарагьы ҳаракны иҟазҵо, уи азхьаԥшра хымԥадатәиуп ҳәа иԥхьаӡоит уахатәи ҳасас, секундқәак рнаҩс иацаҳҵоит. Иацаҳҵоит ҳусура. Беслан Виктор-иԥа, иааиран иҟоуп Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа. Иҳаҩсит аҭыԥантәи алхрақәа, убраҟагьы хәыҷык ҳгәы иамыхәақәозгьы ҳбеит, апату аганахьала, ахымҩаԥгашьа аганахьала иқәгылоу, мамзаргьы ажәлар рыҩныҵҟа, асоциалтә даҟьақәа рҿы, иара ус ауаа реицәажәараҿы. Абри алхратә система, иара алхратә процесс, апарламент ахь анеира азыҳәан, мамзаргьы даҽа еилазаарак ашҟа ахархәара абанӡаҭатәу аԥсуара? Иабанӡалшо абри ирԥшӡаны ԥсуаҵас амҩаԥгара, ҳаԥсуара аԥҟарақәа, ҳаԥсуара хдырра ҳақәныҟәаны ҳцар? Хымԥада, алхрақәа рҿы иаҳарак, сара, нас, агәра ганы сыҟоуп, иаҳарак алхрақәа рҿы убра ауп ихаарԥштәу ушԥсуоу, ԥсуала ахымҩаԥгашьа шудыруа, угәы иҭоу Аԥсны уахәаратәы узыҟаҵома иахьа, уи хшыҩла ус уеибыҭоума, аԥышәа умоума, аҵара умоума, уаҩрала џьаракара ушьацәхыслахьоума, абри рызегьы еибыҭаны, узхәыцны удәықәлозароуп. Сара, нас, шықәсқәак раԥхьа адепутатрахь саннеиуаз, нас, гәыԥҩык аҷкәынцәагьы џьара, нас, азакәанԥҵара аганахьала убрахь унеир ҳҭахуп, егьиуп ҳәа абас ҳаилацәажәаны сандәықәлоз, 50 шықәса сырҭысхьан, аха азалқәа рҿы аиҳабацәа, ақыҭауаа ааидкыланы, абра хә-қыҭак салырхит, иааидкыланы раԥхьа сҩагыланы сцәажәаратәы схы ҟәнысшьон, аиаша шәасҳәоит. Сазнеихьоума уаҩрала абарҭ раԥхьа, аиҳабацәа раԥхьа, ақыҭауаа раԥхьа, абарҭ иахьа сгыланы срацәажәоит, абарҭ ирасҳәоит иҟасҵар исҭаху, аха ирасҳәо сзынагӡома? Ҽԥныҳәа соурыма? Сазыҟаҵома иахьа апарламент ашҟа алхрақәа рышҟа анеира? Иахьа, нас, ацәажәарақәа цоит, абри апарламент ашҟа инеиуа, егьирахь амчрақәа рышҟа инеиуа, шықәсыла иабанӡаҟазароу, егьиуа ҳәа убас аицәажәарақәа мцои? Нас, гәаанагарала иара, сара абри, нас, ақалақьқәа рҿы инхои, ақыҭақәа рҿы инхои хәыҷык гәаанагарала еиԥшымхаӡеит, ақыҭақәа рҿы иҵегьы хәыҷык ахатәрала еибыҭоу ауаа, хәыҷык зықәра неихьоу, хәыҷык ԥышәак змоу, егьиуа ҳәа убриуа, нас, иҟоуп агәаанагара. Ауаҩԥсы, нас, дшыҟоу хәыҷык иқәра данҭыслакгьы, игугьы ибзоугьы ажәлар ирбаратәы иҟалоит, ацәгьа ыҟоуп, абзиа ыҟоуп, аусура ыҟоуп, хәыҷык уҟазароуп. Абри ажәлар раԥхьа угыланы, ажәлар шәхаҵкы ҳәа рышҟа ухы нарханы уцәажәаратәы, убас уеибыҭазароуп, ҭаацәалагьы уеибыҭазароуп, хшыҩлагьы, еиҭарак исҳәоит, ԥышәаралагьы убас хәыҷык ыҟазароуп. Зхы хәыҷык убри аганахьала изымдыруа ауаа ыҟазаргьы, дад, уаангыл ҳәа иазҳәашагьы ҭынхак дҳамазароуп. Иҳазҳәаша абри ишакәым ала ҳхы нымҩаԥаҳго. Иҟалаӡом ус, азакәан иарбоуп, аконституциа иарбоуп, абри наркны сара азин сымоуп ақәгылара ҳәа быжьҩык, ааҩык қыҭак аҿы еицақәгылоуа, нас убри ахҭысқәа ҟалеит, жәлак аҿы, округ аҿы ихеиҿагылоу аусқәа рҿы, убриуа аусқәа ҳарҭ аԥсуаа имҩаԥаҳгар ахәҭаӡым. Ҳара иаҳдыруазароуп иахьа ажәлар иуаҳәаны уннарго иаҳа еиӷьасшьоит, сара усызҵаауазар. Абри, нас ажәларгьы абри дыҟазар ак ҟаиҵар ҟаларын, џьара дҳахәар ҟаларын ҳазхырҳәаауа ауаа роуп иахьа Аԥсны аныҟәгара, иара адепутатра аганахьала иҳақәқәа рызегь рацәаӡоуп, зегьы ишаҳҭаху еиԥш, иара азакәанԥҵараҿоума, ус ҳаибыҭамзаргьы, гәык-ԥсыкала иҳалшо ахәыҷы аҟаҵара ҳаҿуп. Сара иааиуа алхрақәа рҿы, сара гәык-ԥсыкала исҳәоит, сара саасҭа иҵегьы, нас, хшыҩла, ԥышәала иаҳа еиӷьу, иаҳа иахьа ҳАԥсны иахәо ауаҩԥсы дызбар, сара сиҿагылаӡом, снаскьоит ҳәа сара убас сгәы иаанагоит. Абри аҳәынҭқарратә институтқәа иҳарӷәӷәароуп. Ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра ргылара ҳаналаго, ҳарҭ милаҭ хәыҷык, ҳәынҭқарра хәыҷык ала ҳазлаҟоу ала, ҳара иҳамоуп, нас, абри аҳәынҭқарра дуқәа, аимпериа дуқәа анеилаҳауа, убри апериод азыҳәан ҳара ҳҳәынҭқарра ҳаргыларатәы, аҳәынҭқарра аԥаҳҵаратәы, убасҟаноуп убри ашанс анҳауа. Убри ҳхы иархәаны, ҳазегьы ҳаивагыланы, анаука ашҟа дыҟоума, азакәанԥҵараҿ дыҟоума, анагӡара мчқәа дыҟоума, џьара иакәым хымҩаԥгашьала, иара ԥсыцәгьарыла иакәым аӡә дҳаланагалозаргьы унаскьа ҳәа иаҳҳәароуп, ари азакәан ашьауӷатә кодекс амацарала ари аԥсуара узаԥҵаӡом, иузыҟаҵаӡом, абри абыргцәа рхеилак, нас ринститут ҳара ҳаналацәажәо, сара еиҭарак исҳәоит, абри алхрақәа, ишакәым ала алхрақәа, абри асистема ахаԥаҳҵаз азыҳәан, убарҭ абыргцәа рганахьалоума, анаука иазку роума, атеатр иазку роума, ашәҟәыҩҩцәа, асахьа, ухынаԥшлагьы, арелигиа иалахәу роума, хәыҷык аиҩшарақәа ҳазцәырҵт. Ишакәым шәҳәоит, абра уи шԥаҟоу? Ишакәым, ҳарҭ уи уаҳаҭәаҳшьаратәы, уи уаҭагылазаашьа ҳамаӡам милаҭ хәыҷык аҳасабала. Џьара гәаанагарақәак ыҟазар ашәҟәыҩҩцәа рҿы, артистцәа рҿы џьара гәаанагақәак ыҟазаргьы, дара ус хшыҩла иазыҟоуп, ишрымоу здыруеит, нас рыԥсадгьыл абзиабара аԥхьа инаргыланы зегьы ҳҽеидаҳкылароуп. Уахнеилагьы аҽеиҩшара ыҟоуп. Иазҳархароуп убри. Ҳаԥсуа жәлар, ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ҭанархоит. Уа иҟалаӡом, уа ииашаз, ииашамыз, нас уаҩԥсы ҳаизеилыргаӡом. Ҳара излауала, раԥхьаӡа акәны азакәанԥҵараҿгьы, иара иахәҭоу иуниверсалтәу азакәанқәа ыҟоуп. Аха ԥсуаҵас амҩаԥгараҿы раԥхьа игылазароуп ҳара ҳнаука, аинтеллигенциа, аиҳабацәа раԥхьа игылазароуп, дад, шәаангыл, дад, абас ҟаҳҵароуп, абра ҳаидгылароуп ҳәа зҳәаша, хырхарҭас иҟоу зегьы аҽеиҩшара ҳамоуп. Рыцҳара дуӡӡаны иҳазцәырҵт убри. Нас убас аполитика ԥсҭазаараҿы Аԥсны аамҭак ааиуеит, аӡә ихы инҭарԥаны, абри Аԥсны аҳәынҭқарра ахада имацара иоуп ҳәа ихы инҭарԥаны днаскьаҳгошәа убас иҟалеит. Ҳара ҳҭакԥхықәра дус ҳахьыҟоу, убра иҳагхаз уи атәы ҳалацәажәаӡом усҟан. Убри ииашаӡам, сара еиҭарак исҳәоит, абыргцәа рхеилак аҿгьы иҟазароуп ауаа, нас, зҵаарак ахьыҟам иара иԥсҭазаашьа, иара иусушьа, иара иҭаацәарала ауаа дынрыдгылан дрылабжьаратәы, убриуа иашьҭахь убриуа аԥсҭазаара имазароуп, ихшыҩи, ипатуи, иҭаацәареи, убарҭ рызегьы ҩеидгылан абри абыргцәа рхеилак абра политика мчык иадгылон. Нас даҽа шьоукы, даҽа политика мчык, мап, ауаа ирыбжьагылан, аполитикцәа рҿы џьара хымҩаԥгашьак иашамкәа ак ҟаҳҵозаргьы, аиҳабацәа ҩагыланы, дад, шәаангыл, ус акәӡам ишыҟоу, абри абас ҟаҳҵароуп ҳәа иҳаҵазҳәогьы ҭынха дҳамазароуп. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ҳаԥсуа ҳәынҭқар, нас, ижәдыруеит, уажәы ааигәагьы иҟаз, абра шәрылацәажәеит, алхрақәа иҟаз. Ҳара, гәык-ԥсыкала са ишыздыруа, ҳара аԥсуа шьагәыҭ, аԥсуа ԥсихологиа аҭаны алхрақәа мҩаԥаҳгар иаҳа еиӷьуп, наҟынтә шьоукы ааганы, наҟынтә дара рԥсихологиа абра иаҳзааганы, дара рметодқәа абра иаҳзааганы, хәыҷык аилибамкаара ҳаур аасҭа. Ара ҳара ҳаҩнуҵҟа ҳҽеилҳаргар иаҳа иаҳзеиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иаҳҳәап, нас, аҭыԥантәи алхрақәа ракәзар, ақыҭаҿы иааизаны, нас, аӡәык-ҩыџьак ыҟазар, аиҳабацәа ыҟоуп. Иашоуп. Иашоуп. Убри убыс иҟаҵазар, иаҳа ҳарԥшӡон ҳәа сгәы иаанагоит. Ара, иашоуп, бжьыҭирала адунеи жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәыршәаны, нас абжьқәа ҳрышьҭалоит. Абжьқәа ҳрышьҭалоит, еиҳа-еиҳа анизгаз цоит ҳәа абас иҟоуп. Убригьы ахшыҩзышьҭра аҭазар, жәалагала бзианы ишәҳәаз усуп, хшыҩзышьҭра аҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит, Нодар Виктор-иԥа, ҳаиҿцәажәара иацҵо абра, уаанӡагь сазхәыцуан, уажәгьы ишәҳәеит, иналкааны, адоуҳатә беиара еиҳау акгьы ыҟаӡам ҳәа, аха иахьатәи аамҭа излаҳнарбо ала, аматериалтә беиара иашьҭоу ауаа ҳбоит, излаҳбогьы асоциалтә даҟьақәа рҿы ҿырԥштәыс иааҳгозар, иахьа ашьыжь асоциалтә даҟьақәа рҿы иҭихуеит, иахьа ашьыжь данҿыха инаркны иахьа ахәылбыҽханӡа иифаз, ижәыз, дызқәтәаз амашьына, дахьцаз, дахьааз, иԥсы шишьаз, инеихыз аҟәыршь шаҟа иахынӡанаӡо, абри зегьы иара иԥсҭазаара адәахьы ицәырҵуа иалагеит, ажәлар, адунеи зегьы иаирбо иалагеит. Иабанӡа аԥсуара убри, аԥсуа ишаҳдыруа еиԥш, наџьнатә аахыс, нас, иԥсҭазаара иара иааигәара иҟан. Ҽаӡәы ирбаратәыгьы абри исымоу исхӡу ҳәа хыншьылара иман, хынкылара иман, насгьы зегьы ирымаз иҟаразар акәхарын, нас, ирахә-ишәахә, амал бзиоуп, амал цәгьоуп ҳәа аӡәгьы иҳәаӡом, аха амал ахархәашьа, ауаҩ иԥсихологиа убас иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иагьа уаҩуцыԥхьаӡа еиҳаны иуҭахуп, нас абри адоуҳатә культура ҳазҿу мԥсыҽхара алшаӡом. Убри азыҳәан шәгәаанагара еилыскаар сҭахуп, ишԥаиааиуа адоуҳатә беиара, аматериалтә беиара аасҭа, иарбан хархәагақәоу ишьҭахьтәу? Аилкаара уадаҩӡам абри азҵаара. Избанзар, аматериалтә бзазара, уи мап ацәктәуп ҳәа акәӡам исҳәо, избанзар, ауаҩы анаҳҳәо, ауаҩы адоуҳа, нас ицәеижьы. Аха абри ицәеижьы, ари аамҭала абри адгьыл аҟны иҟоу аусуп. Егьи адоуҳа ԥсӡом. Ҳара ҳаԥсуараҿгьы ус иҟоуп. Значит, иҵаулан ихәыцтәуп. Уи азын раԥхьаӡа ауаҩы иргылои идоуҳа акәу, иматериалтә бзазашьа акәу. Абри ауп азҵаара иҟоу. Аха раԥхьа ами адоуҳа аҭыԥан аматериалтә ҭагылазаашьа абзазара аниргылалак, уи аԥсабара даҿагылоит. Абри ауп ианыҟоу. Аԥсабара уанаҿагылалак, иара еиҳа амч амоуп. Ҳара ҳҭоурых аҿы уажәы антикатә аамҭахь сцаӡом, 19-тәи ашәышықәса. 19-тәи ашәышықәса абри амҳаџьырра иахьаҳҳәоит ҳара, нас аԥсуаа аҵәуара бзиа иаҳбоит цәгьала, аха изыхҟьаз ҳалацәажәаӡом. Абри изыхҟьаз ҳзеилымкаакәа, ҳара есымша даҽа аӡәы харра иаҳҭалоуп. Аԥсабара ус иҟоуп, сара исхарм алахь соуӡом. Ус иҟоуп адунеи аҟны. Уи иаанаго ҳажәлар абас еиԥш аҭагылазаашьа роузар, рыдгьыл ааныжьны имцар ҟамло иҭагылазар, аԥсуаа ҳара ҳауп изхароу. Амҩа, ҳара ҳдоуҳатә мҩа ҳақәҵны, шәара ишәгәалашәома, 19-тәи ашәышықәса, иара уаанӡа 18-тәи, 16-тәигьы ҳабнақәа ҳшырзыҟаз, иреиӷьу аҵлақәа роума, ишԥасҳәара, иҳахә змоу, ҳҭауад, аамсҭа, нас аԥара бзиа рымбози, ажәлар рыцхраауан, иқәган иргон, ирҭион, иахьа Париж, усҟан иблит иара, ишԥасҳәара, Аԥснынтә иргаз ашыцра иалхыз Париж игылан ауахәамаҿы иконостас, жәдыруама. Уи иахьабалак уи акәым, иахьабалак. Егьи ауаа рҭиуан. Уи еиҳау агәнаҳа ыҟаӡам. Ииашоуп, арҭ аҵиаақәа рҭиуан, ишԥасҳәара, ацха рҭиуан, араса рҭиуан, арҭ зегьы уигьы ҽеиӡамызт, избанзар, нас уи акы уҭироуп аҳәынҭқар аныҟалак, хымԥада, аха уи ирҭиуаз ажәлар ирыхәозма? Мамоу. Ажәлар убас иӷарны ишыҟаз инхон, егьи аӡәык-ҩыџьак иртәыртәуан. Уи, нас, ҳара ҳаԥсуаауп, ҳаилатәоуп, даҽаӡә дыҟазар, иара урысшәалагьы исҳәаӡом, убыржәы исҳәар исҭаху. Аха ҳара иаҳдыруазароуп ҳҭоурых. Аԥсуа анхаҩы иҿы ахәыҷы ԥшӡа данилак, уи шәеираҵас иԥхьаӡон. Избанзар, ахәыҷы димырхон. Димырхон, мап икыр, ишԥасҳәо, ихарҭаз зегь дырбгон, ама ахәыҷы усгьы дыргон, дырҭиуан. Нас ҳажәлар роуп, аха ҳара ҳауми изауз, ихҳауаз еилкааны, абри зегьы ҳрыцқьалароуп. Абри узлацәажәоз зегьы даара исгәаԥхеит. Алхрақәа, ана, ҳара ажәытә аҭоурых ахь ҳамцаргьы, сара издыруа, 20-тәи ашәышықәса аҿырԥшыгақәа ҳамоуп, даараӡа ибзиоу. Иаҳҳәап, раԥхьа абри аидгылара анеиҿаҳкаа, ахагылара аҭаххеит, хымԥада, нас. Ҳара ҳаҷкәынцәа, нас, ҳахьӡқәа рҳәеит, егьит, аха шәагьы избеит, са сацәхыҵӡа сызбахагылоу, сҳәеит, ари быргк дахаҳаргылароуп, сҳәан, ҳцеит Алиоша Гогәуа, Алексеи Гогәуа ҳашәҟәыҩҩы иҿы саннеи, иахьеиԥш исгәалашәоит, ианиасҳәа, иуҳәо закәи, иҳәеит, аполитика ахы хдырхогьы сыздыруам, иҳәеит, зынӡа. Нас ҳаицәажәеит, хымԥада, са иҟасҵоит, сҳәеит, зегьы, ишԥасҳәара, афорум акухниаҿы сара аус зулоит, амала ҳара ҳамацара, аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам, Кавказгьы еидаҳкылар ҳҭахуп, Кавказ шәгәы ишԥаанагои, рхылаԥарчқәа рхаҵаны ианааилак дацәхыҵӡа Аԥсны ихагылоу ҳәа, ус ҟалаӡом, шәахагылароуп ҳәан, абас мчыла дааҳгеит Алиоша Гогәуа. Хьӡуп, уи хьӡуп. Аҩбатәи азҵаара исҳәо Владислав Григори-иԥа. Владислав Григори-иԥагьы аба салышәх, абзиара ҟасҵоит ҳәа имҳәаӡеит, мчыла идгыланы, уи ҽнакала иамуӡеит. Мчыла идгыланы ааи ҳәа иҳарҳәеит. Иахьа аполитикахь ицо, сара, ишԥасҳәара, са схәыҷӡым. Иахьа бзиарада акгьы аӡәгьы идскылаӡом. Аха абас иаармарианы ауаҩы дгыланы, са салышәх, ари далшәымхын, са салышәх ҳәа, ари ҳаԥсуарагьы иатәым, иара акультура иатәӡам. Абарҭқәа зегьы ҳаҟәыҵроуп. Абри азын абра шәызлацәажәоз, са саԥхьа, зегьы пункт-пунктла иҟаҵатәуп шьала. Уи зегьы иаразнак иузыҟаҵаӡом, аха еилаҳкаароуп уи ада ԥсыхәа шҳамам. Ҳаҭыр зқәу асасцәа, ҳдырраҭара уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла ахыркәшарахь инеиуеит. Аҵыхәтәантәи абас еихшьаалак ҟаҳҵозар, ижәдыруеит, ишәаҳаит, Аԥсны аҳәынҭқарра напхгара рҟынтәи сынтәа ақыҭагьы ашықәсны ирылаҳәоуп. Абри хаҭала сара атәылауаҩык, ԥсыуак иаҳасабала сгәаанагара абас иҟоуп. Ари ақыҭаҿы нхамҩатә ус, бзазаратә ус мацара акәымкәан, адоуҳатә ус аҵоуп, адоуҳатә ҟазшьа амоуп ҳәа. Избанзар, ақыҭа иалҵыз ҳауп зегьы абра итәоу. Ҳара ҳзы иахьа ҳазлацәажәо ҳрахарҭақәагьы, ҳбеиарагьы, хынтәи иааҳго хадаратәла уаантәиуп, ақыҭа аҟынтә иҳацны иааз ақалақь аҿы, иара ақалақь аҿгьы ҳарҭ ара аамҭалатәиқәоуп, избанзар, нас ус иҟоуп аԥсуаа ҳара ҳҭоурых ахьышьҭрахь ҳамгьежьыр ауӡом ҽнак зны. Убри аҟынтәи шәгәы ишԥаанаго, аҳәынҭқарра аҟынтәи иҟаҵоу, ажәалагала иҟаҵоу ашьаҿа ҳхьышьҭрахь ахынҳәра иазкума? Сара сгәы иахәеит аҳәынҭқарра ахада, убри уалагала ахьыҟаиҵаз сынтәа, абиуџьет анҳадаҳкылоз, ҳарҭ есышықәса иаҳарбон ақыҭанхамҩа аизҳаразы, аиҿкаара азыҳәан, нас, уа 100 миллионк аныҟаз ыҟан, 140 миллион аныҟаз ыҟан. Сынтәа ақыҭа иашықәсоуп ҳәа аҳәынҭқарра ақәҵараҟа ицеит. Иара ақыҭа аҿиараҿгьы иарбоуп ҳара ҳбиуџьет анҳадҳкылоз, апарламент аҿгьы анҳадҳкылоз, зынӡа зҵаарак ҟамҵаӡакәа адепутатцәа зегьы убри аус иадгылт, избан акәзар, ҳара ҳаԥсуара ҳашҟа ҳгьежьозар, ҳаԥсуа культура ҳгьежьозар, сара исҳәаӡом ақалақьқәа рҿы уи инҵәеит егьит ҳәа, Шьагәыц иҟоу ҳқыҭоуп, аԥсуа қыҭоуп. Аԥсуа қыҭаҿоуп иаҳа еиқәҳархаша иахьа абри ацивилизациа, абри ацәқәырԥақәа ҳазлацәажәоз ҳара иаҳзааиуа аԥсуа қыҭа аҿоуп. Еиҳа, нас, рашьҭахь иахнеиуа аԥсуа қыҭа еиқәҳархарада, сара еиҭарак исҳәоит, сгәы иахәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада убри дахадгылаз, убри аус ԥсуала, сара шәсызҵаауазар, ԥсуала ихәыцуа, ԥсуала еибыҭоу иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Абри алхрақәа рышҟа ҳгьежьуазар, алхрақәа рышҟа иӡбахә анцәырыргозгьы, абра Нодар Виктор-иԥа ишышәҳәаз еиԥш, ҳиҳәон ишимуаз, ҳиҳәон иара усҟан иҟаз аполитикатә ҭагылазаашьақәа рызегьы икапаннагьы, нас ҳарҭгьы, изӡаӡом, сара иахьатәи иҟоу амчрақәа срыдгылаҩуп, ҳиҳәаны ишиҭахымыз, ааи, иҳарҳәеит, убри аҭагылазаашьа ыҟан, еиҳарак пату сызиқәугьы убри аҟазшьа азыҳәан, абааԥс, сара салшәымхар ҟалаӡом ҳәа дыҩуа дҳашьҭаӡамызт, ҳара ҳакәын, нас, имоу аԥышәа, имоу иԥсуара, нас, иара дызлаҳдыруа абри, иара аҟазшьақәа, иаҳгәаԥхо иҟазшьақәа рҿы, убри, нас, иахьа убасҟан иӡбахә ҳҳәеит, адгылара иаҳҭеит. Абиуџьет иара раԥхьаӡа акәны абиуџьет идикылозгьы, абиуџьет иҵегьы излауала иацҵаны иҟаҳҵеит. Иахьа, нас, иара абизнес маҷ ҳажәлар злаку, ҳажәлар усҟатәи аԥара рымаӡам, иқәынхо ажәлар реиҳарак аԥара рымаӡам, нас абизнес структура дуқәа, азауадқәа ргылара, афабрикақәа ргылара, иаҳхаҳгахьоу абри аибашьра аамышьҭахь амҩа жәдыруеит, излауала ацхыраара шыҟарҵо иҵегьы инацҵаны абизнес маҷ азыҳәан ацхыраара 500 миллион рҟынӡа, ақыҭанхамҩа 500 миллион, аха ҳара иаҳҭахуп убри ахылаԥшра, иара иазызуеит ҳәа убас ихы иақәиҵеит, сара исҭахуп, зегьы иаҳҭахуп убри иазоушьҭоу, убри аҿиара азыҳәан иазоушьҭоу анагӡаратә мчқәа, иахәҭоу аусбарҭақәа, ажәлар иара уа ақыҭақәа рҿы инхо максималла ирыхәаратәы, абри аԥсуа қыҭа иахәаратәы, ауаа рынхамҩа, анхаҩцәа бзиақәа ҳамоуп, ауаа бзиақәа ҳамоуп ҳқыҭаҿы, нас хә-қыҭак саргьы салырхит, ацәгьа абзара, нас, ҳахныҟәо, ҳқыҭаҿоуп ҳаԥсҭазаара ахьыҟоу. Аматериалреи аԥсҭазаареи, нас адоуҳатәи, адоуҳа раԥхьаӡа сара, адоуҳа ауп ҳарҭ Шьагәыц иҳамазар ахәҭоу, аха абри аматериал аганахьала, аекономика ҳара, нас хәҭак ахьала сара аус ахьызуа, ҳара ҳазку аус ала, абри аекономика ашьҭыхра, аекономика иамоуп иара ахатәы универсалтә закәанқәа. Уи иаҵанакӡом Аԥсны хырҵәатәуп, иқәу рызегь иқәганы, нас, иқәырбзааны иҭитәуп ҳәа уи акәӡам иҟоу. Излауала ҳаекономика шьҭыхны, абри ҳара ҳдоуҳагьы, ҳҳәынҭқаррагьы злеиқәҳархаша, ҳара ҳхы злынаҟәаҳгаша, ҳара аԥсуа ҳәынҭқар иахагылоу, аиҳабы, аиҵбы, зегьы амаҵ азызуа, ҳара ҳаԥсуа жәлар ҳара иныҟәаҳгаратәы убриуа аекономикатә ҭагылазаашьа аԥаҳҵароуп. Уи зынӡа иара ҳҳәынҭқарра, аԥсуа ҳәынҭқар, аԥсуаа дара рҳәынҭқарра рызныҟәымгеит, ҳара ныҟәгатәыс ҳара ҳахәда иқәжьуп ҳәа аҽԥныҳәа ҳмоур азыҳәан, абри аекономика аганахьала аиҭакрақәа ӷәӷәаны иалаҳгылароуп, иара абас ҩышықәса, хышықәса рҵыхәала, ҩынтә иреиҳаны ҳбиуџьет иацаҳҵахьеит, ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқар аиқәырхара, доуҳалагьы еиқәырхатәуп, економикагьы. Абри иара излауала абаланс бзиак азуны, Аригь, аригь ыҟазароуп. Ма ари, ма ани ҳәа ус иалӡӡом. Аекономикала хәыҷык ҳаҽҳарӷәӷәароуп. Ҳара иҳамоуп, нас, аҭоурыхтә период аҿы алшара иҳамоуп ҳаекономика рӷәӷәаны, ҳаԥсуара ирӷәӷәаны, иара ҳаԥсуа бызшәагьы рӷәӷәаны, аԥсуаа ҳҳәынҭқар аԥаҳҵар. Иҳазныҟәымгеит ҳәа, убри знык-ҩынтә абра шәалацәажәон, ишәҳәон, иаҳцәыӡхьеит иара ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳара ҳҳәынҭқарра. Иҭарагьы убри иҽеим ахҭыс ҳара ҳҭоурых аҿы иҟамлар азыҳәан, излауала, ахырҵәара акәӡам сызлацәажәо, излауала аекономика шьҭаҳамхар ада ԥсыхәа ҟалаӡом. Аԥсуара амацарагьы иаԥсаӡым, аԥсуара амацара агьы иаԥсахаӡом, даҽа аԥсуа ҳәынҭқаррак ҟалаӡом, избан акәзар, аекономикала аԥсуаа рхы рбаратәы, рхы ныҟәыргаратәы абри уи ҳҭагылазаашьа ҳмоур, иаҳԥырхагахоит хымԥада. Иҭарагь исҳәоит, аекономика аганахьала хәыҷык ҳхьаԥшроуп. Ҵыԥхтәи иҟаз ахҭысқәагьы убри, абри, урысшәала иҳәо, абри дисбаланс ҟалеит, абри адоуҳатәи, аматериалтәи аимак ироуз ауп ҵыԥхтәи иҟаз ахҭысқәагьы, нас, хықәкыс измаз, аха убраагьы уаҩԥсас ҳажәлар ираҳҳәаратәы, ирызнаҳгаратәы, ари аекономика шьҭаҳамхыр, ишакәым ала, 30 шықәса раахижьҭеи ихәҭоу ауалафахәы раҳҭахьама ҳауаажәлар, атәанчахәы раҳҭахьама ҳауаажәлар? Аибашьра анааилгаз гәыԥҩык ауаа малс иҟоу аарыдкыланы, егьырҭ ақыҭақәа рҿы ишышәҭаху шәынха ҳәа ус ирыдуҵар иашаӡам, убри ҳазхәыцроуп. Ари аибашьра аныҟоу ауаа цаны еибашьуа, рхы ҭадырхо, ахәрақәа роуа, иахьа ус Аԥсны амал, аԥсуа амал шәҩык, ҩышәҩык иаарыдкыланы егьырҭ тәаны ирыхәаԥшуа, уи аҭагылазаашьа ҳара иаԥаҳҵаратә ыҟаӡам. Ҳара, уаҩԥсы, нас, малла дбеиан дыҟазар, иахәҭоу ашәахтә ишәозароуп, аҳәынҭқар иалигалазароуп. Аҳәынҭқар аҿы ашәахтә аннеилагьы, аҳәынҭқар абарҭ ақыҭақәа рҿы инхо, ақалақьқәа рҿы инхо, уара уалафахәома, убри уа иациҵаратәы аҭагылазаашьа имазароуп аҳәынҭқар. Ҷкәына бзиа даҳԥшааит, далаҳхит ҳәа ус амацара иуӡом. Нас Аԥсны аҳәынҭқарра иахагылоу уаҩԥсы ижәлар ныҟәигаратәы економикала аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп. Доуҳа мацарала ажәлар узныҟәгаӡом. Иара уи шьаҭас иҳамазароуп, аха убригьы ҳазхәыцроуп. Сара еиҳарак, нас, ахҭысқәа аныҟоу, аимҵәара, аԥсыцәгьара ҳҳәынҭқар алаӡыр ҟалоит, ишакәым аԥсыцәгьара. Иашоуп. Еиҳарак игыланы ицәажәо, нас, ауаа бзиақәа ыҟоуп, зегьы ыҟоуп, аха зны-зынла сара сгәы снархьуеит, иара уи изгаз, иара уи изҭиз дгылан дынцәажәо, уамак исгәаԥхаӡом, аиаша шәасҳәап. Изгәаԥхода шәыдагьы уи? Ана, Аԥсны иара еибазымдыруа уаҩԥсы ҳаҟаӡам. Дус изҭиз, иааихәаз зегьы иаҳмаҳауагьы ыҟаӡам. Аха иҭизаргьы џьара днагылар ҟалоит. Уа дрылагыланы ус аӡәы ишакәым дихцәажәо, ихы мҩаԥигар иашаӡам. Убригьы иазҳәаша ҭынха димазароуп. Сақәшаҳаҭуп абри зегьы, аха ҳара иаҳдыруазароуп, аекономика, иара ажәа термин економика, Аԥсны хаҭала 20-тәи ашәышықәса азы иааит. 19-тәи ашәышықәсазы економика ҳәа Аԥсны ирыздырӡомызт изҿу. Зқьышықәсала ҳмилаҭ аԥсуара еиқәнарханы иахьанӡа иаанагеит, аекономика акәӡам иаазга, адоуҳауп иаазга. Абри иаанаго аекономика мап ацәктәуп ҳәа акәӡам исҳәоз, саналацәажәоз исҳәеит, ауаҩы идоуҳа ицәеи-ижьи, аха раԥхьа иргыло. Ауаҩы економика ҟазҵо абизнес иаҿу роуп. Абизнес иаҿу Европатәи аекономика анҭыргоз, абри арелигиа, адинхаҵара баша иҟарымҵаӡеит, ари идеологиоуп. Абизнес иаҿугьы ауаа анцәа ицәшәаратәы иҟарҵеит раԥхьа имӷьычразы. Ҳара ҳдоуҳа иахьа раԥхьа ианаҳмыргыла, абри аекономика знапаҿы иҟало дӷьычлоуп. Нас економикагьы аус ауӡом. Абри ауп. Сақәшаҳаҭуп. Иара ашәахтәқәа рыла иугозаргьы, абжеиҳарак ҳара ҳекономика абрахь ашәшьыра ашҟа иҟоуп, ицәыргам аекономикатә хҭысқәа ҳамоуп, иахәҭоу ашәахтәқәа ҳара ҳекономика, ҳбиуџьет аҟынӡа ишымнеиуа ҳдыруеит ҳазегьы, убри аганахьалагьы аус мҩаԥгатәқәа цоит, абра ашәахтәқәа рминистрреи Урыстәыла рколлегацәа аиқәшаҳаҭра рыбжьарст, уигьы адунеи амоуп дара ҿырԥшыганы асистемақәа иаԥырҵаз, еффективла аус зуа ашәахтә алхрақәа рзыҳәан, нас абри аԥара, ақьаад ԥара акәымкәа, иҵегьы абанкала аус зуа асистема, безналичные платежи ҳазҳәо, иҵегьы ауаҩԥсы, аԥсуа патриотизм атәы ҳҳәозар, аԥсуа ҳара ҳкультура атәы ҳҳәозар, ҳара ҳатрадициақәа ҳрылацәажәо, раԥхьаӡа акәны уԥсы цәгьазар акәӡам, иара аҳәынҭқарра иаԥнаҵаз ашәахтәқәа иурҳаз аԥара иаахыхны аҳәынҭқарра аиҿкаара азыҳәан аибашьраан ахацәа ҳаидгыланы ҳаибашьыроуп, аибашьра анаанҵәалакгьы аҳәынҭқарра ҳаргылозар, ирҳаз аҟынтә, ҳара уажәы аԥсуаа хазы аекономикатә система даҽакала иаҳзаԥҵаӡом, адунеи иуниверсалтәу закәанқәа ыҟоуп аекономика аганахьала, иара ҳарҭ излауала ҳажәлар, ҳара ашәахтә зшәо ауаа еиҳа ирыцҳашьаны, иара процентла еиҳа ирмаҷны иахьа иҳамоуп, аха иара убри шмаҷугьы изыхәҭоу ашәахтәқәа ишәароуп. Убри иара акультура ҳасабалагьы ҳара иҳадаҳҵароуп. Сара спатриотзар, сара аԥсуа ҳәынҭқарра саргылоит ҳәа саҿызар, сара бизнес маҷума идуума снапы алакзар, аҳәынҭқарра аргылара азыҳәан иахәҭоу ашәахтә, ауаҩԥсы дызхәаҽыша ашәахтәқәа ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра иҳамаӡам. Уҩыза шаҟа маҳдыруеит, ақьаад убри ыҟаӡам, аха уи аганахьала иаҳа ашәахтәқәа алхраҿы иаҳа аиҿкаарақәа рзыҳәан иахьа аҳәынҭқарра ахада идҵала аусқәа бзианы имҩаԥысуеит, иара угәы иахәаратәы иҟоуп, иара абиуџьет системаҿгьы абас инеиԥынкыланы, ҳара ҳхатәы иҳарҳауо, ҳара ҳаԥсуа економика иҳарҳауо, абас иааҳнубааларатәы хәыҷык еизҳарақәа ҳамоуп, аха уи зегьы ҳазхаӡом, уаанӡа ҳара иҳахәҭоу, ҳаԥсуа ҳәынҭқар ҳара иныҟәаҳгаратә еиԥш, уаанӡа уи аҟынӡа аҩаӡара ҳазымнеиӡацт, убри аганахьала ус ҳуроуп, убрахьгьы ԥсуалагьы аӡәы дҳарԥхашьаратәы абри ашьауӷатә ус акәымкәа, убри культураҵас иҳалааӡазароуп ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра аныҟәгара азыҳәан, Ҳәарада. Ҳаекономика ашанс ҳамоуп иахьа. Излазбо ала, уажә иахьа, нас уажәы аӡәгьы иӡыргара салагаӡом, аха ҳхынтәи иоума иахьа, хынтә-ԥшьынтә ҳаиқәшәахьеит, ԥсуаҵас ауаҩы ихымҩаԥгашьоума, ицәажәашьоума, иахьеиԥш иугәаԥхо маҷуп, нас, ара апрезидентцәа ирацәаҩны Аԥсны иҟаз исзымдыруа ыҟам, аха даараӡа ибзиоуп иахьатәи ҳҭагылазаашьа, абри ҳаԥсуарала аусқәа зегьы ҳаӡбо ҳалагар. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу асасцәа, ҳдырраҭара ахыркәшахь инеиуеит, ихшьаалак ҳасабла иҟаҳҵозар, ҳаԥсуара ҳәынҭқарратә шьаҭас ишьҭыхны аҿиарамҩа ҳақәларц азыҳәаны, уи мҩақәызҵо, уи хшыҩзышьҭра азҭаша аиҳабацәа абыргцәа ражәа акраҵанакуеит, убри арыӷәӷәара ҳәа абас иалкаан иазгәашәҭеит, нас адоуҳатә беиареи аекономикеи еиҿыбааны аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицарц, ҳаԥсадгьыл шьҭыҵырц азыҳәаны абас еиԥш иҟаз атезисқәа алкаан иахьатәи ҳаицәажәараҿы, аԥсуара анаҳҳәауа иҟоуп аԥсадгьыл, ҳаԥсны, ҳаԥсадгьыл, ҳаԥсы, ҳдоуҳа зҳәаз еиԥш, абарҭ ажәақәа рыла иахаркәшоит уажәтәи ҳдырраҭара. Иахьатәи ҳаицәажәара иалахәын Аԥсны жәлар артист Нодар Ҷанба, Аԥсны жәлар реизара адепутат Беслан Ҳалуашь. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз зегьы, абзиараз, ҳаԥсуара Анцәа иумырӡын.